Национальный проект диэн программанан кэлэн бу биһи оройуоннааҕы киин балыыһабыт бу үлэлээбэт дьону көрдөрө ыыппытыгар улаханнык махтанабыт. Биирдии оҕолор дьонно чахчы даҕаны күн аайы балыыһаҕа кыайан киирбэппит. Манна анализ ыллылар, кардиограмма баар, женскай баар, терапевт баар. Онон дьэ маннык программаны өйүүбүт уонна махтанабыт балыыһаҕа. Мин бу кардиограмма түһэн таҕыстым ЭКГ-га. Муһугуннук кэлэ-кэлэ сотору-сотору кэлэн көрөллөр Устьяҕа бу күһүөрү эмиэ кэлэ сылдьыбыттара. Билигин эмиэ кэллилэр инньэ манна кырдьаҕастарбыт Сунтаарга кыайан киирбэтэгин дьоннордоохпут онтуларбыт манна кэлэн үрдүгэр кэлэн көрдөрүллэр ааһарытыгар. Били манна анализ ылаллар, терапевт көрөр, инньэ аһара үчүгэй туохтаабыттар эбит. Манна кыналлара хайҕабыллаах.